täiesti tavaline Lääne-Eesti reedeõhtu. Ja on ju nii tavaliselt, et mehed on juba, no meistel on Läänemaal elu natuke kergem. Saavad tööd varem vabaks ja lähevad juba koju ette valmistama asju. Lapsed saadetakse vanavanemate juurde või siis vanavanavanemate juurde. Ja siis see Läänemaa naine tuleb kodu poole ja mõtleb, et käib terve valla piirid läbi, et see on selline väike vald. Pärnuni välja ja siis Virtsuni välja käib kõik need kohad läbi. Jalutab enda väikese kodutalu või korteri poole. Ja nii nagu ikka, ta vaatab siis seda, kuidas Läänemaa tavaliselt elu käib, kuidas on need, kelle laiad on laternate rivid süüdatud ja kuidas sügis on ilusasti oma tööd aetades teinud. Mehed on enne seda, kui naine koju jõuab kõik lehed ära riisunud ilusti hunnikutesse. Ja kuidas kõikides Läänemaa kodudes on niimoodi, et kui naine tuleb ja tuuline on, hakkad Kirgla mäe pealt tulema, Kirgla mäe peal meeletult tuuline. Külm läheb naha alla kontidesse ja siis mõtled seda, et ei tea, kas vanamees on midagi valmistanud ka täna õhtul ja ikka nii nagu alati. Nii kui kodu lävest üle astud, nii mees juba on pannud sulle mati peale valmis need soojendatud toasussid. Sellised virtsu lamba villas tehtud soojendatud sussid. Ja sellel hetkel, kui naine astub üle Läänemaa lava, ukse lävel, siis on niimoodi, et mees täpselt samal hetkel võtab ahjust välja enda, vabandust, kui taimetoitlaste ees, enda valmistatud metsa ja praaja. Ja samal hetkel, kui see metsa ja praad tuleb ahjust välja, samal hetkel, kui naine astub üle ukse lävel, samal hetkel laskub viimane värske sügisene maasikas Pavlova kogile. Lauad on kaetud, käib meeletu selline Läänemaa elu tähistamine. Ilus. Ja läheb siis see meie loo peategelale ka enda kodu poole. Nii nagu ikka. Võib ka teistes Eestimaa paikades juhtuda. Ja vaatab seda, kuidas kõik elu tähistavad ja mõtleb seda, et teda ka keegi ootab. Sest ootamine on suur kunst. Aga tema koduaknad on täiesti pimedas. Üks kõik, kas elad kuskil Martna kandis või kui sinna Virtsu poole või täitsa Pärnu linna ääres, vaatad, et sinu aknad on täiesti tumedad. Mitte ükski sügisene päikese kiir või lehe, vahtral lehe selline kolletus ei peegelda seal tagasi ja mõtled seda, et äkki siis sinu see vanameelistab mingi üllatuse, et on kuuri taga peidus või sõstra põõsaste vahel peidus väike metsmaasiku või murakamoosipurk käes. Mitte kedagi ei ole maja enda. Ja siis Läänemaal, kus inimesed ikka võtmed hoiavad, võtad puuridalt enda võtmed, keerad ukse lahti. Ja kui tuppa astud, siis sa saad aru sellest, et sügistuuled on tõmmanud selle, et need toad kõik kuidugi kokku väiksemaks. Sa vaevu saad koridoris käia edasi tagasi, magamistuppa sisse ei mahu. Ainukene koht, kui sa ennast sisse pressid, on suur tuba, kus ei ole seda pehmet mõnusat tiivanit, kus vaadata oma lemmikseriaali. On ainult selline kolme jalaga nõukogude aegne taburet, ebamugav, ära istutud. Ja ainukene asja, mis Eesti kodudes juba aastaid korralik ja suur on, isegi kõik on mitte midagi ütleb, televiisor on suur. Ja sa paned televiisori käima ja televiisorist tuleb mingi selline maailma kõige igavam seriaal läbi aegade. See on üks maagiline paik, üks lapsepõlve tuttav maik. Näen, juba kaugel tõstan käe, mäest üles tuulde hüüa hääl. Ma olen lõpuks jälle siin ja vaatan merkus silmapiin. Ja sosistan mu liula, siis sosistan mu liula. Ma sosistan mu liula, siis sosistan mu. See on üks vana armas pilt, kaart kauge päikses kuivanti. See, kes neid saatis, oli noor, kuid aegumatuks jääb ta soov. Ma olen lõpuks jälle siin.
ja vaatan Merkus silma piin. Ja sosistan mu liula, siis sosistan mu liula, ma sosistan mu liula. Hea hetk, mis aimata vaid võid, kuid kinni püüda tea ei saa, üks vana paik, üks liigula, ma olen lõpuks jälle siin. Ja vaatan Merkus silma piin, ja sosistan mu liigula. Sosistan mu liula, ma sosistan mu liula, siis sosistan mu liula. Liula, siis sosistan mu liula.